kolejnego. To jest ładny taki. O, proszę. Przesuniemy się z tym grzybem nieco na prawo, bo tam widzę kolejny. Tu jest jeden, kolejny. Proszę. Tu jest następny. A tutaj jest jeszcze jeden. No to wyrywamy. Panowie. Proszę. Cyk. O cholera, żebym tego nie wdepnął. No, podniosę. No to mamy dwa. Teraz wyrywamy trzeci. O, no to mamy trzy. I tu jest czwarty. O, też ładnie. No to mamy cztery w jednym miejscu. Tu mi to trochę było. O, po prawej stronie znowu widzę. Jeszcze rośnie. No to go, cyk.